Yeˍsuˆ haˆ shu dawˇ pehˍ chehˇ leh laꞈ ka htaˇ lo, yawˇ Yeˍsuˆ a haˆ jaˇ, haˆ ha jaˇ, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh Yeˍsuˆ ve awˬ to ca lawˇ ce k'oˆ ma, awˬ suhˍ hpu a ca lawˇ ce a. A nyi heh ve ca lawˇ tuˬ la ma dawˇ ngaw heh, chaw suhˍ ma heh, maꞈ teꞈ ve hawˬ, yawˇ hk'aˬ leh lawˇ leh hk'aˬ leh htiˉ leh oˇ ve, yawˇ suh ve tuˬ tuˬ, yawˇ po gu hehˉ la ce tuˬ hpu a, Yeˍsuˆ awˬ po chehˇ piˇ piˇ ce ce, tehꞈ k'oˆ ce lehˬ, yawˇ k'oˍ leh maˬ dawˇ ngaw hawˬ, a ciˉ ve Saˍteˇhpanˍ oˬ hkeh mehˉ lawˬ, yawˇ awˬ po leh dawˇ ngaw ce a. Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ oˬ hkeh mehˉ lawˬ, Yeˍsuˆ awˬ po liˇ shu awˬ po liˇ chehˇ kiˇ piˇ lawˬ g'uˇ g'aˇ ce a. Nyi ma taˍ nehˇ ce cawˇ ce leh, chi awˬ shaˍ hteˇ nyi g'aˇ awˬ lawn hk'e te leh, Luˉkaꞈ 18, awˬ nehˬ 9 maˬ leh 14 maˬ, awˬ nehˬ 9 maˬ leh 14 maˬ awˬ hk'aw lo hkawehˇ k'oˆ le oˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ te leh awˬ hk'awꞈ shaw baˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˇ ce ce, bon lawˇ ce a. Hk'e te leh bon ca lawˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ oˇ ve awˬ ha, hk'aˬ naˉ na, mvuhˇ a lo hk'aˬ chiˇ ngawˬ laˬ leh, bon lawˇ ce leh, yawˇ bon lawˇ ce hk'e te lawˇ le oˇ ve, a ceh maˇ g'awˬ maˬ awˬ tiˍ awˬ hkiˬ maˇ cawˬ lawˬ leh, 18 maˬ, hk'aˬ naˉ 9 te leh 14. A shu yawˇ awˬ to a daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve awˬ leh, dawˇ leh shu haˆ taˍ nehˇ chi teˇ hpaˍ haˆ Yeˍsuˆ tawˇ paˍ haˉ teˇ maˬ viˇ leh k'oˆ viˇ ce, chaw nyi g'aˇ bon lawˇ tuˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ nu lo taiˉ ce yaˇ ce. Teˇ g'aˇ awˬ Hpaˍriˍsehˇ, teˇ g'aˇ awˬ awˬ hk'awꞈ shaw baˬ yaˇ ce. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ tuꞈ hoˉ laˬ leh, nyi ma hk'aw bon lawˇ ce. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ lehˬ awˬ kaˇ awˬ kaˇ awˬ ve chaw aꞈ maˆ shuˍ ce aꞈ te leh, nawˬ ve bon haˆ chiˇ mvuh ce yaˇ. Bon lawˇ ce shu a shawˍ tehˉ leh chiˇ mvuh ce laˬ hpaˇ awˬ bon lawˇ ce. Ngaˬ awˬ shu a maˇ shuˍ ce pa taw nawˬ bon haˆ chiˇ mvuh ce yaˇ oˬ ce. Teˇ hehˉ teˇ hpaˍ awˬ, teˇ hehˉ teˇ hpaˍ awˬ lehˬ ce, yawˇ peˬ awˬ hk'awꞈ shaw paˍ caˇ caˇ ce mehˍ. Teˇ hehˉ teˇ hpaˍ awˬ lehˬ, shu ve caˬ luˬ yuˬ hiˍ yuˬ ce chaw, maˍ hteˇ maˍ cawˇ ce chaw, haˍ chawˇ haˍ paˇ te ce chaw teˇ hpaˍ yaˇ ce, oˬ ce. Shu ve awˬ lawn shu ve venˇbaˆ kaˇ kehˬ hpfuhˇ leh bon lawˇ ce maˇ ce hpaˇ leh ngaˬ awˬ lehˬ ce, awˬ hk'awꞈ shaw baˬ chi hpaˇ haˆ liˇ maˆ shuˍ a ce a te leh, nawˬ haˆ chiˇ mvuh ce yaˇ ce awˬ shaw baˬ. Ngaˬ awˬ hk'awꞈ shaw baˬ maˇ shuˍ ce pa taw nawˬ bon chiˇ mvuh ce yaˇ ce. A nyi ve hk'e taw hk'e shaw a maˇ lawˬ g'a haw leh, g'a hk'e te leh, bon ca lawˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ leh nawˬ maˇ shiˍ a nyi hk'aw le. Ha, yawˇ bon lawˇ chi yawˇ awˬ to a taˍ chiˇ mvuh ce ma lehˬ, awˬ hk'awꞈ shaw baˬ haˆ maˇ shuˍ ce pa taw G'uiˬsha awˬ to bon chiˇ mvuh ce ce. Hk'e k'oˆ ce la, hk'e cawˬ sheˍ a, teˇ shiˍ awˬ hk'awꞈ nyi nyi ngaˬ caˇ tuˬ ceˬ ce yaˇ ce. Teˇ shiˍ awˬ hk'awꞈ nyi nyi caˇ tuˬ ceˬ ce ce mehˍ. Ngaˬ hk'aˬ ca g'a ce awˬ hk'awꞈ 10 pun teˇ pun tanˇ ce yaˇ ce mawˬ. 10 pun teˇ pun liˇ hk'aˬ tanˇ ce ce. Hk'e te laˬ bon lawˇ teˇ naˍ ve paˆ lehˬ, hk'e te ve, hk'e maˇ hkawˇ ce, awˬ hk'awꞈ shaw baˬ teˇ g'aˇ awˬ viˉ a lo hoˉ laˬ leh, mvuhˇ a lo liˇ kawˍ chiˇ ngaw maˇ hpehꞈ leh, dawˇ haˍ jaˇ ce awˬ hk'awꞈ, yawˇ ve nyi ma piˇ haˆ hta laˬ leh ce, awˬ hk'awꞈ shaw baˬ ce, dawˇ haˍ jaˇ ce, chiˇ ngaw maˇ hpehꞈ ce. Venˇbaˆ yaˇ yawˇ to yawˇ venˇbaˆ yaˇ ve shiˍ leh lehˬ, na lo mvuhˇ a liˇ G'uiˬsha mvuhˇ hpawˇ lo liˇ chiˇ ngaw maˇ hpehꞈ ce, nyi ma shiˍ a hta ce ce. Hk'e k'oˆ law ce law G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ce haˆ, a ce a haꞈ kaˍ laˇ-oˬ a ce mawˬ sheˍ. Beˬ daꞈ jaˇ. A ciˉ hpaˇ bon lawˇ ce leh a mya awˬ hk'awꞈ shaw baˬ bon lawˇ ce beˬ daꞈ jaˇ. A ce haꞈ kaˍ laˇ-oˬ ce. Awˬ hk'awꞈ shaw baˬ chi hpaˇ awˬ lehˬ, yawˇ ve yehˬ lo k'oꞈ-e ce teˇ yanˇ, G'uiˬsha mehˉ hkawˇ suhˍ lehˬ, chaw daꞈ chaw hteˇ hpehꞈ ce yaˇ ce. a shu yawˇ venˇbaˆ haꞈ a shu yawˇ g'aˇ nuˇ tiˇ haꞈ mawˇ chi chaw, hteˇ cawˇ chi chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ce ce. Hk'e k'oˆ ce lawˬ teˇ hk'aw, bon lawˇ chi hk'a shawˍ liˇ maˇ shuˍ daˇ lawˬ mehˍ leh bon lawˇ chi Hpaˍriˍsehˇ bon lawˇ chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'awꞈ shaw vaꞈ chi yawˇ g'aˇ nuˇ tiˇ yawˇ shiˍ leh, venˇbaˆ yaˇ oˇ chi maˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ lehˬ, nyi ma piˇ a htaˇ leh bon lawˇ ce ce. Hk'e k'oˆ ce lawˬ lehˬ, taˍ lehˬ ce lehˬ, a shu yawˇ tuˬ a shiˍ ce. Hk'e te ve, hk'e te ve a nyi liˇ taˍ nehˇ tuˬ, nyi ma taˍ nehˇ tuˬ loˍ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ve Yeˍsuˆ awˬ dawˇ ngaw ma, ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kanˇ paˍ, miˬguiˬ hk'oˆ a lo kanˇ paˍ liˇ g'a laˬ ce ce. Hk'e k'oˆ ce Yeˍsuˆ taˍ nehˇ jaˇ hawˇ. A meh miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˇ paˍ heˍ gaˇ ce, paw lo liˇ daꞈ ve yaˇ daꞈ, jiˆ daꞈ, dawˇ daꞈ, kanˇ paˍ teˇ peˍ nehˬ leh mehˍ, awˬ hkawˇ ve ngaˇ hkawˇ ve, shu maˇ k'awꞈ liˇ maˇ te lehˬ, kanˇ paˍ heˍ gaˇ ce. Yeˍsuˆ awˬ mvuhˇ naw ma kanˇ paˍ, miˬguiˬ hk'oˆ kanˇ paˍ nyiˇ chi ceh g'a ce awˬ, hk'e te laˬ liˇ yawˇ taˍ nehˇ jaˇ lawˬ lehˬ. Hk'e te Maꞈhtehˍ 11:29 yawˇ hkawehˇ taw ma taˍ nehˇ ce awˬ lawn bvuhˆ laˬ hawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ 11:29 k'o, hk'e te leh yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ liˇ a, a nyi chaw yaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hkanˍ yuˬ ce ce. Jawˇmawˇ hpehꞈ liˇ a, miˬguiˬ hk'oˆ a lo yaˇ leh, nuˇ hkawˇ hk'awꞈ lawˬ paw ce mvuhˇ ce mehˍ lehˬ, hk'e te Iˉsaˍyaˆ ce ma lo lo leh lo lawˬ paw cawˬ ce lehˬ, yaˇ laˬ k'awꞈ tehꞈ lo hehꞈ, oˇ hk'e paw cawˇ ce awˬ hk'e mehˍ hawˇ lehˬ, g'awˇ ceˬ taˍ nehˇ leh, a nyi ve chaw yaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hkanˍ yuˬ ce ce. Hk'e k'oˆ ce lawˬ, Luˉkaꞈ 14:7 ma liˇ lehˬ, hk'e te leh yawˇ awˬ nehˬ htaˇ liˇ a pa a yeˇ tawˇ hkawˇ liˇ na yuˬ ce ce. Luˉkaꞈ 2:51 hk'awꞈ lehˬ, a chi liˇ liˇ hk'awꞈ kaꞈ paˇ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ, awˬ to iˍ ce hk'a shuˍ a lehˬ, co a hpawˇ liˇ iˍ ce, a pa yeˇ hkawˇ liˇ na ce lehˬ, hk'e te ve yawˇ ce Iˉsaˍyaˆ oˇ laˬ liˇ a, a kaˉ tuˬ htaˇ yawˇ haˍ geh laˇ leh a kaˉ tuˬ chi ma ngaˬ a kaˉ ceh tuˬ laˇ-oˬ ce. Oˇ ce ma yawˇ Iˉsaˍyaˆ pa daꞈ kehˬ ce cawˬ, hk'e awˬ ma te cawˇ ce ma lehˬ ca dawˇ ngaw ve. Hk'e te leh yawˇ taˍ nehˇ ce yawˇ haˍ geh laˇ leh a kaˉ a ceh tuˬ laˇ leh yawˇ lawˬ ce lehˬ, hk'e te ve Maꞈhtehˍ 3 leh 13 leh 15 hk'awꞈ cawˇ hawˇ. Hk'e te leh awˬ ceˇ vaˬ teˇ g'aˇ heh liˇ yawˇ hkanˍ yuˬ ce ce. Yeˍsuˆ ce awˬ ceˇ vaˬ teˇ g'aˇ heh liˇ, Maꞈhtehˍ 20 awˬ nehˬ 24 hk'awꞈ lehˬ, oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ce lawˬ. Hk'e te yawˇ hkawehˇ k'oˆ le, oˇ ve, shu taꞈ iˍ chiˇ mvuh ce a liˇ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ ce. Shu taꞈ iˍ chiˇ mvuh ce a liˇ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ ce. Yoˇhanˬ 5 ma, Yoˇhanˬ ka naˇ yuˬ 5:41, I do not receive glory from man ce. I do not receive glory from man. Hk'e k'oˆ ce lawˬ mehˍ lehˬ, hk'e te ve yawˇ hkawehˇ taw taˍ nehˇ le oˇ ve, awˬ ceˇ vaˬ teˇ hpaˍ haꞈ hkiˬ kuˉ laˇ k'awꞈ hkiˬ kuˉ tsuhˇ ve ce lehˬ, Iˉsaˍyaˆ hpu mehˍ, yawˇ ve awˬ ceˇ vaˬ teˇ hpaˍ hkiˬ kuˉ tsuhˇ ve ce, a nyi maˇ ca te hawˇ. Htaiˇ jawˇmawˇ, Iˉsaˍyaˆ hpu maˇ heˆ sheˍ, Htaiˇ jawˇmawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ ve hkiˬ kuˉ tsuhˇ ce kaˇ cawˬ laˇ. Maˇ kaˇ cawˬ. Hkiˬ kuˉ tsuhˇ ve ce taˍ nehˇ jaˇ. Hk'e te ve a nyi g'aˇ hu awˬ liˇ hk'aw cawˇ hawˇ. Hkawꞈ caˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ te ce, chaw mawˇ a laˇ k'awꞈ tsuhˇ ve ce vaˬ lehˬ, awˬ liˇ cawˇ leh te ce ce awˬ lehˬ, awˬ liˇ cawˇ leh te ce mehˍ. Yaˇ nehˇ chaw mawˇ a tsuhˇ ve ce awˬ, chaw mawˇ yaˇ nehˇ a maˇ tsuhˇ ve awˬ. Yeˍsuˆ awˬ chaw mawˇ chehˇ kiˇ chehˇ leh yaˇ nehˇ a tsuhˇ ve ce ma. Peˍ daꞈ jaˇ, peˍ daꞈ jaˇ. Hk'e te ve Yeˍsuˆ ce awˬ taˍ nehˇ jaˇ lawˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ ve a to le, hkiˬ kuˉ a liˇ hk'a leh tsuhˇ ve lawˬ. Hk'e te ve a nyi miˬguiˬ hk'oˆ a lo a shu a henˇ yuˬ hpehꞈ awˬ le, Yeˍsuˆ awˬ nuˉ awˬ lehˬ, hk'e te ve a nyi henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ hawˇ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ heh te leh nyi ma g'a taˍ nehˇ lawˬ ce. Hk'e k'oˆ ce, hk'e te Maꞈhtehˍ 10:4 ma hk'aw, chaw yaˇ nehˬ heh te leh nyi ma g'a taˍ nehˇ lawˬ ce. Hk'e te ve a nyi nyi ma taˍ nehˇ ve a htoꞈ awˬ bon cawˬ hawˇ le. Nyi ma taˍ iˍ ve a htoꞈ awˬ bon cawˬ hawˇ le. A ciˉ k'oˆ piˇ leh, nyi ma taˍ nehˇ ce cawˬ G'uiˬsha chiˇ tuˬ tuˬ yaˇ ce. A shu yawˇ to a taˍ iˍ ce cawˬ G'uiˬsha yuˬ yaˇ tuˬ yaˇ ce. Hk'e k'oˆ ce lawˬ lehˬ, awˬ bon hk'e cawˬ ce awˬ. Maꞈhtehˍ 23 leh 6 liˇ lehˬ, 12, Maꞈhtehˍ 23 leh 12 6 liˇ hk'e k'oˆ laˇ ce. Luˉkaꞈ 14 awˬ nehˬ 11 6 liˇ hk'e k'oˆ laˇ lawˬ lehˬ, hk'e te ve a nyi oˬ ve Luˉkaꞈ 1:52 6 liˇ hk'e Hk'e k'oˆ ce, nyi ma iˍ chi mvuh ce, Jawˇmawˇ ha G'uiˬsha a yaˇ yuˬ chi tuˬ yaˇ ce. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ taˍ ce, Jawˇmawˇ ha G'uiˬsha taˍ iˍ chi mvuh tuˬ yaˇ ce hk'e k'oˆ laˇ ce law. Hk'e te a nyi le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw cawˬ ce nyi ma lehˬ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ cawˬ heh te leh a nyi le, nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ cawˬ tuˬ yoˬ aw. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haˆ taˇ tuˬ loˍ jaˇ law leh, hk'e te ve nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ te tuˬ aw, hk'aˬ htaˇ hk'a gaˇ g'a te tuˬ aw le, teˇ nyi leh laˇ, nyiˇ nyi leh laˇ, mehˉ aw mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ce aw, suh htaˇ hk'a gaˇ ce mehˍ pa. Hpiˇliˇpiˆ nyiˇ shehˍ leh, Hpiˇliˇpiˆ nyiˇ shehˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ce aw, suh htaˇ hk'a gaˇ laˇ k'a hkawˇ lo shu htaꞈ pehˬ htaˇ hk'a gaˇ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ taˍ ce aw. A nyi dawˇ maˬ a nyi a shu a oˬ laˇ k'a hkawˇ lo, a nyi a htaˇ pehˬ ve shaw hki baˇ awˬ lawn ma shu a le lehˬ, Yeˍsuˆ hk'e maˇ te law. Iˉ hehˉ maˇ shiˍ leh te yaˇ ce, venˇbaˆ hpehˇ ve yoˬ leh mawˬ sheˍ ma lehˬ, oˇ hk'e taw dawˬ bon lawˬ g'a ce law. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ lehˬ, henˇ tuˬ cawˬ jaˇ. Hk'e te ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ suh htaˇ hk'a gaˇ nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ taˍ ce pa taw, Yawˇhanˬ G'uiˬsha chiˇ chi tuˬ ve ceh ce, Hpiˇliˇpiˆ nyiˇ kawˇ ma lehˬ, G'uiˬsha laˇ yaꞈ pa lo Yawˇhanˬ chiˇ chi tuˬ ve ceh ce, hk'e k'oˆ ce law mehˍ. Hk'e te ve, hk'e te a nyi le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ taˍ tuˬ loˍ law. Oˇ hk'e te ve, G'uiˬsha nyi a chiˇ tuˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Yaˍkoˆ awˇ ma awˬ leh teˇ chi, Yaˍkoˆ awˇ ma awˬ leh teˇ chi. Hk'e te ve a nyi, a htoꞈ te le a, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ ce law, chi chawˇ chi paˆ ga ve le a, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ ce law leh dawˇ g'a leh, nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ taˍ leh ga ve cawˇ haw ce. Kawˇlawˇsehˇ shehˍ leh nyiˇ chi shehˍ leh leh, awˬ leh nyiˇ chi shehˍ leh, hk'e te ve, a htoꞈ te le a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te chehˇ ce law leh dawˇ g'a leh te loˬ ce. Kawˇlawˇsehˇ shehˍ leh nyiˇ chi awˇ ma hk'e k'oˆ ce law. Hk'e te leh ngaˬ awˬ ma bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˇ haw, saˍ laˍ lonˉ awˬ tehˇ nyi oˇ ce, yawˇ saˍ naˉ te ce yawˇ CCC oˇ ce ma, Campus Crusade for Christ oˇ ve te ce, teˇ nyi gaˇ leh yawˇ saˍ naˉ lo nyi laˬ leh htawˇ law saˍ laˇ ce ce teˇ g'aˇ, saˍ laˍ awˬ tehˇ nyi chehˇ haw laˬ va ce, chehˇ haw ve ce ce, mawˬ daꞈ gaˇ leh va ce, hk'e te mawˬ daꞈ gaˇ ve awˬ naˍ riˍ, saˍ naˉ yaˇ tuˬ awˬ naˍ riˍ maˇ gaˬ ce htaˇ laˬ va ce, oˇ hpaˇ a naˍ maˇ gaˬ. Hk'e te leh yawˇ saˍ naˉ hoˉ leh teˇ pawˆ, a to yaꞈ k'o kawˆ hk'a leh, cawˬ shiˉ ce mehˆ, suhˉ hpaꞈ teˇ hpaˍ chi ce teˇ hpaˍ, hk'e te leh, kaˇ laˇ leh teˇ g'aˇ laˇ ce ce, saˍ laˍ awˬ tehˇ nyi mawˬ daꞈ gaˇ leh va ce, ngaˬ yaˇ va ce, saˍ laˍ awˬ tehˇ nyi ngaˬ yaˇ va ce, a lo, saˍ laˍ lonˉ nawˬ hk'oˆ te ce le, saˍ naˉ liˇ miˬ ce yehˬ liˇ shiˉ ce hk'oˆ te ce le va ce, hk'e te kuˇ leh na ve ce, saˍ laˍ nawˬ nawˬ geh laˇ ce awˬ lawn hk'e cawˬ ce, ngaˬ nawˬ G'uiˬsha hpu kanˉ te chehˇ ce pa taw nawˬ, nawˬ haꞈ loꞈ teˇ maˬ tanˇ gaˇ leh laˇ ce aw, oˇ ce ce, a meh saˍ laˍ nawˬ ce aw, nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ taˍ leh, yehˬ liˇ hk'aˬ leh shiˉ lawˬ nyi ma tanˇ laˇ va ce, kaˇ loꞈ nyi ma tanˇ laˇ va ce, yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ ce mehˍ. Ngaˬ hk'e ca kuˇ kiˬ ce mehˍ, yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ ce aw. Hk'e te ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˇ nehˇ cawˬ tuˬ cawˬ. A meh a ngaˬ hehˉ mvuhˇ nyi hk'aw, Aung San Suu Kyi nyi hehˉ kaˇ cawˬ haw, awˬ meh bvuhˇ jaˇ, Aung San Suu Kyi lehˬ, yawˇ house arrest te ce teˇ chi ngaˇ hk'awꞈ, yehˬ hk'aw shu htawꞈ te ce yaˇ miˇ ma, nyi ma hpehꞈ jaˇ. Shu a yaˇ tuˬ liˇ maˇ te, yawˇ ha dawˇ pehˍ tuˬ, yawˇ mvuhˇ miˬ awˬ lawn bon ca maˍ htaˇ lehˬ, laˇ htaˇ baˆ ve awˬ moˍ hk'aw, awˬ moˍ shawˍ leh yawˇ ha dawˇ pehˍ tuˬ te ce aw, yawˇ ponˬ ve ce aw, ponˬ k'ai cawˬ hk'e te leh oˇ lo chaw hk'a pehˍ vaˇ, shu k'oˆ cawˬ shehˉ chi awˇ chi g'aˇ suhˍ ce ce, oˇ teˇ ha lehˬ hk'aˬ nyi a suhˍ la maˇ shiˍ mehˍ, mehˍ ce chaw liˇ mehˍ leh ce aw, hk'e te yawˇ yuˬ leh, yawˇ ponˬ leh ponˬ chi chi leh teˇ pawˆ yawˇ ha htawnˍ hk'aw k'awꞈ piˇ ce aw. Hk'e te leh yawˇ ha dawˇ vehˬ laˬ, dawˇ vehˬ ce awˬ hoˉ ce aw, a nyi hk'aw naˇ ce aw, a ceh naˇ leh Singapore lo naˉ tcuh ca gu ce aw, naˉ tcuh gu leh ma lo suhˍ a ce aw, suhˍ leh ca kuˬ taˉ k'awꞈ ce aw, ca kuˬ taˉ k'awꞈ ce aw. Yawˇ maˇ tuˬ sheˍ htaˇ teˇ nyi haw, Aung San Suu Kyi ce yawˇ ha dawˇ vehˬ ce chaw mehˍ. Aung San Suu Kyi ce suhˉ ve hk'aw hk'a nehˉ te leh yawˇ yehˬ lo k'ai leh hk'a nehˉ haˆ pehˇ ce ca maˍ ce aw. A nyi ve teˇ g'aˇ hawˇ laˇ. A nyi a dawˇ vehˬ ce chaw teˇ g'aˇ, Suh ve le yaꞈ gaˇ ve hehˉ.